Ég var búin að segja, ég ætla ekki að gera þetta. Það er bara ekki átt að koma heim sex í morgun. Þú vissir alveg að vera ættamót í dag. Hræðilegt að sjá hvernig þessar ungu konur leifa sér að vera svona afmyndaðarspeki. Já, já. Finnur ekki fyrir geðsveiflum, þyngslum í skapi? Nei, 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 nei og nei. Ég bara er undir álegi og segi illa punktur. Gengur ekki samlífi hjá okkur hjónunum vel annars? Jú, það gengur mjög vel hjá mér og mannum. Einar. Þetta er kona mín, Rannveig. Sælustu, reitandi ég. Hæ, er að leiða þetta hús í þetta hluti. Heyrðu það má ekki bjóður í grill á eftir? Hvernig er ég koma? Hvað ætlar að vera hérna lengi? Ég er fram og tilbaka, sko. Ná, mín bara farin að drekka heima. Og peysa. Takk fyrir að bjóða mér. Alveg frábæra móttökurinn. Heyrðu, geturðu hjálpað mér með eitt? Þessi, hvað er það? Ég læt það. Ég læt það nú ekki hafa áhrif á mig. Ég stoppa það. En já, ég með það. Svo var ég að kaupa hérna fagurlim. Fagurlim. En fallegur. Þú verður að muna eftir því að næra þig. Æ, mamma, please. Ég meina ekki, Agnes, ég treysti þér, en það fylgir ekki ég treysti öllum öðrum. Treystirðu mér? Já. Nei? Hvað er eiginlega af þér, Agnes? Já. Einar, okkur getur ekki bara hjálpa mér og staði með mér í þessu? Standa með þér í hverju? Þú eru tómum helvítis leiðindum alla daga. Heyrurðu því sjálfrið þér, Rannveig? Kannski segi drauma prinsinn ven á ný á ballinu. Hann leggur sterkana mitt Thank you.